ke koša ga pina ke kgantsa tsebo ke kala mepitsi ya bogala ja bopepele bo seng kapage bontlobole pampiri tšhelete mo dimo tse ba ngwala ga magodimo tse tshwana ditepina ke agaso dimmentela o tlo tse bago infrastructuremente ke theme golo di kgalaja ke se ka tsetikantšhaša bone nna ke tswage jale ke kwama ke puruma ke galefa ke tseisa batho matswalokwala le lamala kampen le sa jaleto monato wa pina o gotisa batho dikenka ke tshwagetse matao a ge a bone mothetho maleta ga bopiri ke sa gona dialama batho ba lo yeso ba fipile pinyane kunutule nyele ngwana masi utlwano ga itsedi ya mmatsokolo go jane ke lebe ka kgatha go tswa motse itse ga ke fita ka thoko o motse ke busolo wa mmele moya e ka o tla fotowa dinameng o ntshia moo ke gagabane gampore ke etlhwa sethwathwa mo ke utlwa ke go thitepega mmele nokwa e kgalanetse bogageng ba dibete go jane fela gore ke dithimola ke diotlola se se nla itsobekankgontse se se kene no se bolate ke putsa mokola se mmata maanana se ntsobe ya bakwa se re se ipatala bodulo moya wa fela wa tshomoa wa tswa dinameng wa apara motlhaka wa tolane wa tata o itse ga o fitlha lefunyeng wa poneng wa moleamegemetso go tlong a madile rutiana o galefile moata phaphamala ga o dumametse ganyapa ya kwata a tsosa difefo mogodi wa theata ba malesela wa tswa pakeng tsa ga tota le ga mmolawa fela o fumana dikgobokane di entse seripe dinonne dikgotse di jelelwang ba seboku se sentse maoto a mafubedi se ka mesitse ditebe sentse se didikoloa se di hemelang tswa goba wa kwatatelle thaba leepa ka bona e tila ka botofatse e tlhwa banna godimo e mongwe ya mobola e mo futsitse fela e mo sia e mo tlhommele o tlotlatsa lehapi leoto la sisinyana ge tifatse o sisinya dilomo ya gutantsi ya ba o kamela ya saesa o ba bupetsa phala e yalla makgethe go jane bophelo ga o lokile bo na le go fisetsa dikgorotso leetwa la bophelo le thata toto e na le go kgaoela tseleng segwatsoto wankwankile ke gotile le go ya ke fumane bašana ba eso ba sa felela fela ba setseng ba phela ke ba fumana bana le kgaitsedi ya mphontotakwe wena o lokelwa ke tota o ka letse senna ya o lokela kgwebana kgetong le nako o fa motlaka wa tolothaba mauta ga e ba o ganne ka bašana ba eso ba robuswa metseng ya badigeng ya ba oa banka o ba apetsa botho botala dialama batho jale pineng ya fa mo ke emele sekele o ntage ntate kgwele bokapile bophasana jalo ka bolokwatadi bo sokole ke batla batho lle sepelelantša ke tswatse go kgamisa batho kotso ga yo motho a sa fuang talenta le mapepele a fue letlhogo ntate le pakutlolako ga e ka ditaba le tebele go wena le ine nna ke e sebeditse ebile ga ko ga e ka metsi le segata le tebele o ga ka ditaba jalo ka gage le banna mogolwane motho le ga o sa mmate o se kampa wa bua ka ena tebeng tsa bana ba gago ke nyonya o uta bana le tlhogo ke nyatsa motlha ke fita mo o ga ntsala matebeleng e ga ga ke fita ke dumedisa ke bone ngwana ntšhaba gampe ya topola ke tlabe ke tseba go utlwile ga o bua ka nna gampe lapeng gabo matieng go na le batho ba pelodi botlhoko a selegale ke ntse ke bona o tlo ke setsanwa matho ke bašana ba tetsueng ka tšhelete gopoa ba se bone ba hulwa ka nkwa ba tlotsediswa ba tapodiswa ba iswa godimo letlatse ba ba fetola dithotsela ba ba entse dimumu ba ba kwala molomo ba ba entse a tlamaoia ba ba nkele diketo kgomane kuku isiwa ke nkemeelwana ga dipale ke nkile mo tala ke sisinya thaba gorena a ke kemega ke e tshabe ke tla e bulabula ditselampobo ditlhae ke e repite mokgotsi o tla utlwala thaba magogane thaba e nang le isitori ya ba gotile soto moria e na le sea le moya ya ikgantsha thaba e tummeng ka sepoteletso kwate moria go utlisa e te amogena sekgwethe e genke thimole gangwene le bakgamele bakwa